Ahakoa ngā taupatupatu e ora ai te reo, he ai ki a Chris Winitana o Tūwharetoa, ko te kohara me te remurere o te whānau ki te ao Māori te rongoā. Kua 25 tau a Winitana me tōna whānau e whakahaere ana i tō rātou ake kura rumaki i tō rātou kāinga. He akomanga anō. Koinei te kāuta o te whānau Winitana, ā, pērā me ngā wā o mua, kua noho ko tēnei kāuta hei wāhi ako i te reo Māori. Me ora mai te reo i te kāinga. Kari i te iwi, kari i te tari, me ora kē mai te reo i te kāinga ka mutu. E 23 ngā tamariki o tēnei kura ā-kāinga, e kīia nei ko Te Kura o Ahorangi. He mea whakatū i te tau 85 kia Māori ai te noho a ngā tamariki Winitana. Waiho atu te reo ki muri mai, E hoki ki te take o te rākau. He ao ātaahua te ao te ao Māori, te ao ōu mātua tīpuna, āe, kāo rānei. Mehemea kāo, a tēnā, e haere tō haere ngaro atu ki roto i te korokoro o te parata o te ao Pākehā, ka mihi āmine. Kia puakina mai te ao hangarau ki ngēnei uri Māori. He pērā rawa te kōhara o te whānau Winitana ki te reo Māori mō te 21 tau I rewa te kura o Ahorangi i ā rātou moni ake. Ināianei kei raro rātou i te maru o tētahi kura kaupapa i Tūrangi kia horotiu tonu ai te rere a te manu. Uaua rawa atu ēnei whakaaro mā ngā rangatira, mā ngā tohunga, otirā mā te tangata. Hoi anō, ko tāku noa iho, Kua oti kē i tēnei whānau tēnei huarahi. Nā taua huarahi tokorua ngā tauira kua toa i te whakataetae Manu Kōrero. E ai ki a Chris ehara ōna whakaaro i te wero, he whakatutuki noa i te whakapono, arā, tangata i ākona i te kāinga, tūnga ki te marae, tau ana. Kīngi Kiriona, Te Karere.